Na mapasikua kata na namahtu masvala, ansing, malkauni mas imita tu, makuni mas imita tu busul taan hai, paliunis maupata dau hai mata sia nantuking taan sia Lamungan taan hai muanpuk kai, mapatupa tu na mapasikuat namahtu, asial tu halinga hai min ia hai, maza bunu na minin amu hai, masantupa amin tu, ana mastan masial maiskat, pakasainav sia itu bunun tu iniskinan. Maza sinpabali va busulan hai mastan maskainanakan kauni tu busul mapciah. Wat mais mahtuin makanaanak mapabali mas busul taan hai asa tu kahna kauni mas na iskalau istainiuni tu sias dailaz. Hai sia nantuking taan tu sias Bungkiukur taan hai muanpuk hai sia kai mas malunu tu lavian taan na sias mahalinga. Pakasainu sia muskun mas takisdada tu bunu na sia dau paliuni mas saita dau wat makusang tu mais na kauni mas iskusia tu dailaz hai na mastanin tu mapintasa maza sias sinivitan. 如果接下來有開放制式獵槍的時候呢，保管、使用這個部分，甚至就是說後續的彈藥的購置，希望就是說能夠徵求地方針對這些議題的這個意見，好讓我們內政部警政署就這個法案的修正的這個部分，能夠聽取地方的意見。 Hal isa lipuing taan hai dangias iniskinan tu maza kata na sias Yuancumin hai namahtu mapabali mas binaliv tu busul taan ishanup na kahna mas saita dau tu dailaz kat aiza bunu na min amu a paliuni kai hai macivciv tupa tu maiskat makuni mas binaliv tu busul taan na sia dau wat mastan maskainanakan kauni taan mapciah hang sia mais pakananakunin mapabaliv hai makaming na minuni na maza sias Yuancumin maskat nin masdang a hinanupan mas itu mailantangus tu samu a sia dau na kazing kat mitmangi ai. 因為如果是制式的獵槍，將來會不會對那個平衡生態會不會有影響？而且對我們傳統的文化的這種精神也會有影響。 Aiza bunu na minin amu a tupa kai tu mais malanauin. Mahtuin mapabaliv mas sinpabaliv tu busul taan maiskat mastan na maza singkalau mahusbu mas laupaka dau hai anaka mastan maiskat pakasainav sia laupaka dau tu makuni mas kaiunian tu busul taan hang siat na mastan tu kat makanaanak i. 我是認為是我們要自治啦，自治，不需要由上面來管制你什麼時候做，你什麼時候要買彈藥，要我們原住民自己要自治，這個是非常重要的。 Ana tupa tu makuni mas kainanakan kauni tu busul mas sinpabaliv tu bahlu tu busul taan hai tupa kai anian tu mais malanauin, mais mahtuin mapakanaanak mapabali mas busul taan hai maza na iskalau a dailaz hai asa tu pindusav. Ana nitu stala mais mahtuin makanaanak mapabali mas bahlu tu busul taan hai kat mastanin tu kalauni na maza sias kainanakan kaunis busul a iskusisia a. Lanudun maza tu dadu.